Hello everyone, welcome to my channel. Tini tre waiha vlog tabai nang no joto no khakchangma ri so. Khe jang bai khe nai di, aini bahanao, aini bike ni khe ayong maste ma brang achouhpai tong khe tini chung asuh hakchal mani thanngsa ye para wo aini sister ni kailai panda wo attend khe maimo ni baoh ye aini husband pho ang pho happy no khe, hayuk ta jamai ta brang pho happy no na hing ye ma choungmo khe ang pho taoh malai nai no hayuk ta bai jamai ta bai. Berai grouh hoihgra na, jang rao le sos bo tongpai phi, naigra na. Atoi song achouhpai tong le jang pho. Mpha bai bsala malai mi jang khe babu song. Bo khe atoi steh tang ni bsala tuisuh hai, tuisuh. Aini ang phaiyong so, atoi song achouhpai tong ou. Khe bo khe mpha bai bsala malai malai mani. Khe bo khe tongpa ma atoi. Khe bo khe mama ni bihih no. Khe bo khe apa song achouhpai tong jang khe duronto ma atoi bsa mungmai pai yang pho. Khe khnang pho nai tongmaimo are ya de. Are. Bo khe hayung tani ma atoi, apa ni bahano atoi, chung malai laimo, selfie rao sa bulalai mi. Khe chung atoi bai jang rao berai nai, jang khe ani husband. Handsome husband, bo khe bu aini ang phai rao ni aphi. Oi. Ale khe ya, ale khe ya. Cute kha ne ayong le. Hing khe taoh le chung hayung tani ma bai taoh wo ro boro pho mai ada khe chápai ha, ada khe chá ya khou, hing khe bo khe kuai phatoi cháma. Mai chápai pho chámai ou, je khosni pho chálai phi ou, jang khe yak suhma rao. Para wo ba zaga ktoma ba nouhkhla ktoma jang kla ni nouh wo no kailaimo ba. Khe jang bai khe mai cháma nouh, hing khe ro ro pho sasni, tuisa la ha, jara, kailai panda wo phainai rao no. Sasni kari la ha. Suai kari kho, a ding le suai khe. Jang taohsa berai nang kha gana, hayung tani ma tui bai, hing khe jang to mai cháthai rao, hing khe mai rao song ye khuikhlai pe tong ha lai bai khe, nai gari mai se mtoma khe lai bai khe khloh khaoh ye jai khe khokhlai pai tong ha, bsa jang khe dal rao, lebu rao, balting bai khroh khroh khokhlai pai tong ha, hing khe bo suri bai phanthao songmo betha khe thao khna ang le, chá le nai bi ya, arpho thao nai hingma choung ha. Khe jang bai pho mui songnai rao no nai di, ong hai songpai tong ou. Khe ong hai songmo le sok gorom kho na. Khe para rao ba zaga ktoma ba songthai pho wang wang, cháthai pho wang wang. Bai. Songthai suthai le zaga le ktorma nong ha, nai di zaga ktorma khe, roro pho kari la ha, aoing suamo rao nai di, uro moro tongpai ou. Khe bo khe mai chámo nouh no. Khe ro to mai chá ye bahchapai khna, ada le hing khe bukcha songpai tong, hing khe taoh oro wo jora wo chánaima. Taoh to baje ha 2:30, 3ta, hing khe bo time ni jora wo khe ro panda wo lunch khe complete ongmo khe 800 brouh hing khna ou. Khe taha ong ra nai, taoh chánaima tre phaigra nai sarui jora. Malai ya malaimo ni bukmoi bai kauma salai tong ou. Jang bo kau sa tongnai pho, bo pho aha no bsai no khe je buskang wo tongmo brang no pho mai sing ri ha, hing khe jang achouhpai tong khou, maktuh rao nunglaipai tong ou. Hing khe aha no song ang phaiyong song, bo khe ata ni bihih song rao. Bo khe atoi. Bo khe bini bahaing. Ang khe parasma hayouh tani bipho slah ya o hi. Saih dei saih dei khe se balting tui se hing tong ou bung pho. Khe nai di, jang ata song, bachoi song, aibi song tongpai ou, achoi song rao, atoi song rao. Ata song, bachoi song, aibi song pa no kari phi ya khe ba. Malai ya malaimo ni. Ma? Bi long, long khe numo rao nai ya khe bekhe nai to para rao ba. Jang bike ni rao pho Sprite rao bohlaipai tong ou. Ayong. Bapre. Kaham no ba. Chui bai busu. Nai di friends, para ni nouh rao. Village ni style nouh rao tangmo rao pho sa phnuhphi mi sei. Naithaoma rao khe tangpai tong ou. Khe o bo bahcha tongnai brang khe band party. Naithaoma rao khe sihmai ou, bo khe atoi ni mnai, uchoi mnai kari lami hing khe boro khe aro nouhphang kayaknai chamari kta ni mchoi no hing khe aini pho achoi no, purbe achoi song bai kching yo khalaipaimo. Khe achoi bai sisa malai mi bung to emne khunju rao khna thaih ya bang ye. Khe chrai phuh rao wo ang brang nouh rao wo class 6, 7 pore phuh rao wo brang thing rao phai ye mai rao chá ye chu thanngmo hing ye sa khnari mi ang no de sni hing ye bung to khunju rao khna thaih ya tha, hing khe mkoih rao pho nuh thaih ya ha, bini age to emne to 90 above rao se khna hima chung ou, ang khe ba salai tong se hing khe, malai malaimo rao ba brouh houhgra achoi song rao bai hing khe roi rao sa la ye ang pho phaijam no. Aini mandula chrai pho nuhmo ni nuh ya hing ye, obo khe atoi doron tongma. Bo le chrai de houhgra de song se hing khe. Bo khe forsi ya, nai di. Bike ni nuhlai ou. Bo mai pho malai phi mi sisa. Bo khe chini actress, bsa ni krung bike ni. Jang le jang, jang, bi le bi, ba, mai chápai ha de na? Acha. Hing khe taoh le chung pho lunch khelai nai ha. Khe aini husband, jang khe aha no bsai, ang khe mai rao le ripai khui na ha. Mui item le mne gbangma no, khe mui nai silai tong, are ya de, souhphai nai. Khe mai chá di chá di pho sisa clips la mi. Khe item le gbangma no mui rao le are hing pho chung le je chung chámaimo no lalai ha. Khe chung to ohaing chámo ba ohaing le bitha khe thao ha. Khe tre pho no thao khna. Khe ouhbuh chahkhoi songmo abo pho no thao ha. Nang nuhnai nai di ro ouhbuh chahkhoi songmo bai ohaing songmo no la ou. Khe boli ouhbuh chahkhoi. Salap le, ti salap le. Aini husband khe sisa mangso kom chá khe ba bung wai rimo khe khroh ong thanng khe ba laya laya hing tha na. Hing khe tini ni jora wo le asuh no pairi ni nai tong ha, hing khe next vlog wo tre aro bsalaimo rao tongnai, broi ni mma mpha, kla ni mma mpha bsalaimo rao phai nai. Khe tini ni bo vlog no nang brekhe ong hala, sisang pho naithoh khe gothe khe aini sister ni kailai panda wo thanngmo, like, comment, share and subscribe khe ni ta pau di. Khe asuh no next vlog wo malai phi nai, joto no khakchang ha.